koduväljak . jah , just ja võib-olla ka see , et ega noh , vaadates seda koosseisu , siis ega ju nemad käivad kodumängi ka Paides mängimas , et neil on nagu kõik mängud on sisuliselt nagu välismängud selles mõistes , et mõned minutid varem paneb ka tema pallist mööda . Sinilaid on löögikoht , lööb ka , Peeter saab selle palli püüda . otsib vasakule äärel Frolov , ei vabandust , Mošnikov on seal , tuleb tsenderdus taha posti , Pihti suunas , Piht lööb ja läheb see tagapostist meetrik , et kuidas oli ta esimesed 30 minutit väga palju aktiivsem , aga nüüd kohe selle jutu peale , no klassika , kommentaatori klassika , kui kritiseerid , siis mees kohe teeb ja lööb Paide 1-0 juhtima siin 25. minutil , esimest korda korralikult pildis on ja kohe sahiseb ka võrk . see oli suurepärane , suurepärane vahelt sööt oli Sergei Mošnikovi poolt vist , et väga hästi ajastatud , väga õige kaaluga pass antud , et natukene siit kordasest tahaks näha , et mida see siin kaitseliin nüüd omavahel nagu sassi ajas , aga siit aga ei ole midagi . Mošnikovi söötu nägime , selline ilus teine pall , kui põrkab Frolovile , kas suudab löögile minna , ei , tema ei suuda , aga Mošnikov paneb ja rikošett ja on teine olemas . ja on teine olemas , 45+1 oli just täis saanud ja tundub , et kohe Karl Koppel vist andis ka esimese poole lõpuvile juba ära . ja nüüd ta seda ikkagi tegi , aga väga halb poole lõpp Tammekale ja imeline poole lõpp Paide linnameeskonnale . jah , tõesti väga halb on minna sellise väravaga riietusruumi , et vaatame , mis muudatusi Tammeka siis nüüd poole pausil kätte võtab . ootame siis ära ka selle värava korduse , ärme enne veel poole stuudiot alusta , nii , siin on see Frolovi koht . ja nüüd siis äärel , aga vähemalt saab mängida ja Kauber on kastis , nüüd lööb Kauber , aga joone pealt . lõpetab , aga noh , siin on veel Breimanil võimalus statistikas , aga ei . no statistikas Instati raportist osab selle pealelöögi nüüd endale kirja igatahes , aga see on ka kõik ja tõesti Paidele teenitud 3 punkti , mis teeniti välja esimese poolega . jah , ma arvan küll , et noh , esimese poolega tehti see tulemus ära , aga ega ütleks , et ka teise poole mängupildi põhjal ikkagi selgelt domineerisid ja selgelt